Tini jini Ramchandra ga constituency bising khobjak jini rotila hatiwo jigon cha hari pandawo jini bubagarani thanchani khorma yasagi final lamsun bai jigon cha pandawo ching phai sobajak jini TTAD sa hapangni honorable deputy CM sir Onimesh Deborma tebo tongo chini TTAD sa hapangni honorable MDC ani dadu Ravindra Deborma tebo tongo chini phai sobajak chini TTAD sa hapangni honorable MDC ani dadu no Ananta Deborma tei tebo tongo chini central TWF ni working president borong mana Swapna Deborma tei YTF ni central ni working president borong mana Prosmit Deborma tei joto chini Ramchandra blog ni adong song joto palkhle chung chini sobani segra chung khabe lamsogo tang yake chung agibo chung ani palman hore ke bokri tangke chung jepuro chung Tipra len bagi coba khlayo 2014 ni sime thine thunu siakai o borok din desa chini bubagan thancha mare phai gard dimna choban bagi logri fan bagi ang belegan khatung jak te borom chung khabe lamsugo chung haiken bus chung palkai salunga bagi chung bubagan chobo haiken thancha chung khalai thine jodona hambai khumbusuno khun khorobo jebo tini tini horo 15 nu khungni 42 voters total hambai